Prezidente KRAM husu arte rituál Sete-Sete atu legaliza sira-nia organizasaun. Líder husi arte rituál Sete-Sete hasoru malu ho Prezidente KRAM, kuarta ne'e, hodi ko'alia kona-ba organizasaun arte rituál Sete-Sete ne'ebé to'o agora seidauk hetan legalizasaun husi Komisaun Reguladora Arte Marsiais. Tanba ne'e, Prezidente KRAM husu líder arte rituál Sete-Sete atu kumpre kritériu ne'ebé sei prepara husi Komisaun KRAM, nune'e iha tempu badak bele legaliza sira-nia organizasaun. Enkontru ida ohin atu haree mós oinsá maka bele ko'alia ba líder organizasaun arte rituál Sete-Sete para bele kumpre primeira diretiva KRAM ne'ebé mak fó sai ona kona-ba kritéria atu harii organizasaun iha Timor-Leste. Liuliu organizasaun sira ne'ebé liga ho knaar no kompeténsia Komisaun Reguladora Arte Marsiais nian. Ita hotu hatene katak arte rituál iha Timor-Leste seidauk iha lei própria para atu regula sira-nia atividade sira. Iha lei númeru 5/2017, artigu 26, hateten de'it dehan katak a prátika atividade arte rituál iha Timor-Leste konsidera ilegál. Tanba ilegál ne'e duni maka ohin Komisaun Reguladora Arte Marsiais bolu hamutuk ho inisiativa sira husi lideransa organizasaun arte rituál Sete-Sete para atu diskute. Atu diskute mekanizmu sira, oinsá maka sira bele reorganiza sira-nia organizasaun, konsolida sira-nia membru sira, para atu kolabora hamutuk ho governu, para depois bele kria kondisoens sira ne'ebé di'ak hodi garante pás, estabilidade, seguransa iha ita-nia rai-laran. Portavós arte rituál Sete-Sete hateten, organizasaun rituál Sete-Sete seidauk iha estatutu, tanba ne'e sira sei prepara, nune'e bele legaliza organizasaun rituál Sete-Sete. Husi arte rituál Sete-Sete, ya, ninia estatutu ne'e verbál de'it. Doutrina sira-ne'e mai hahú kedas husi pasadu, ohin ha'u ko'alia tiha ona katak Sete-Sete ne'e ninia partisipasaun ne'e iha faze rua tiha ona. Entaun, tan ida-ne'e maka sei haree diskute kle'an hodi haree ba ida-ne'e, organizasaun arte rituál Sete-Sete ne'e ba iha asaun ba iha veteranus nian ka, ou mai iha juventude desportu nian. Tanba ida-ne'e maka sei hamutuk ho KRAM, sei diskute kle'an ida-ne'e, i sei halo mós estudus ba ida-ne'e. Estrutura ne'e iha ona, hanesan mestre. Ne'e eziste kedas iha Indonézia nia tempu, okupasaun Indonézia to'o mai agora. Nia lideransa mak mestre sira ne'ebé tuur ho sadan. Nia kargu mak mestre. I ami seidauk iha estatutu própriu ida, i estrutura própriu ida ba iha organizasaun, mas ami fiar malu tuir eskada, eskada por eskada. Prezidente KRAM sei bolu mós organizasaun arte rituál sira seluk atu ko'alia kona-ba hetan legalidade sira-nia organizasaun arte rituál sira. João Carlos Tomás Soares, GMN.